Pam, pam, parabam, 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 pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Una vaca embeligrada nun la hai en cualquier mayada. Nun la hai en cualquier mayá. Embeligrada nos indica lo siguiente. Nos indica col embeligru sacao, con el ombligo hacia fuera, herniado. Esto se utiliza para los animales. Y en el caso de la palabra mayada, entre sus múltiples significados, aparte de aplastar la manzana para producir sidra, mayar, en este caso se trata de una pradería con cabaña y corte que ta asitiada nuna zona alta, o tamién una pradería qu'hai en monte onde se recueye el ganao. Y metafóricamente, para este refrán, nos indica que, al igual que una vaca embeligrada, puede haber personas excepcionales allá donde vayas, pero no las encontrarás en cualquier mayada. Así que siéntete afortunado por conocer o descubrir aquella persona, aquella vaca excepcional, que convierte esa mayada en algo característico y especial. ¿Qué te parece el